Welcome back to my channel once again. You are watching Design Jazz. My name is Satya Sundar. Yes, you are listening the right thing. The training is on. The training of solar PV system design and the installation is on. My dear subscriber and my dear viewers, I have already told to you about the training in some of my other videos. So today I have come with my commitment and I will go through what exactly the process, how we will apply for this online training courses for the solar PV system design. Everything I am going to discuss, how we will apply and what to do, what are the different subjects, what are the different courses, what is the syllabus, everything I am going to discuss with you. So today I will be also taking the first class, that is the episode 1. So be stick to the video. So वीडियो को अंत तक देखिए, बिल्कुल अंत तक देखिए, ताकि एवरीथिंग यू विल गेट इट, what is the syllabus and how you will apply for this online free solar system design training. Everything you will get it. So without talking much, let me guide you. देखिए, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ। बहुत लोग का डिमांड रहता है कि ये भाषा क्या होगा, व्हिच इज़ द लैंग्वेज इन ट्रेनिंग सेशन. इन द ट्रेनिंग सेशन यू विल बी गेटिंग इंग्लिश एज वेल एज हिंदी. यस, सो हिंदी में हम कवर करेंगे, बहुत कुछ कवर करेंगे हिंदी में, जितना हो सके हम हिंदी में बोलेंगे. ऑल्सो इन इंग्लिश, एंड वॉट एवर द इंग्लिश विल बी देयर, इट विल बी दोज हु आर हैविंग द डिमांड ऑफ लैंग्वेज टू बी हिंदी, तो उनको भी समझ में आएगा, क्योंकि इंग्लिश में इतना भी मैं हाई फाई इंग्लिश नहीं बोलने वाला हूँ. सो एवरीथिंग यू कैन गेट इट. इट्स अ मिक्स काइंड ऑफ लैंग्वेज. यू कैन से इंग्लिश एज वेल एज हिंदी. अगर भी हिंदी नहीं है तो भी समझ में आएगा. एंड बिफोर starting this training program, I want to convey a message to you that you may be asking that the training courses is a recorded training kind of thing, isn't it? Definitely is it recording, because मैं वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आपको देख रहे हैं घर में बैठ के. So whether a live interactions will be possible or not, because whenever you will be asking some of your doubts, how the doubts will be clear, your doubts will be clear. You can ask me in the comment section. अगर कमेंट सेक्शन में अगर पूछोगे तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा और आपका सारे डाउट आपका क्लियर कर दूंगा. जो डाउट है उस डाउट को लेकर एक वीडियो बना दूंगा. एंड वन मोर थिंग आई एम गोइंग टू डू इज़ दैट every 6 classes, every 6 episodes, I'll be taking live classes for you. Yes, you are listening the right thing. I'll be coming live, and whatever your doubts, everything will be clear. After the 6th class, then again will be 6 class will be conducted. वो ख़त्म हो जाएगा 6 क्लास, फिर एक लाइव क्लास में आऊँगा, फिर 6 क्लास लूँगा, 6 क्लास लूँगा, फिर मैं वापस आऊँगा लाइव क्लास लेने के लिए. सो इन दैट वे विल बी डिस्कसिंग, मिल के पढ़ेंगे बस. Design and installation course of solar PV system with the hands-on training. Yes, so what exactly the hands-on training, I will be disclosing this thing at the end of this video or else in the mid of this video. So everything you will be getting it. So let us first of all go through what exactly the overview of this solar on-grid system training. So what are the overview? So I am reading over here and you can go through this. So this is at the end of this training session, you will be getting the technical background behind solar PV, solar rooftop, then solar on-grid system, then solar hybrid system, and also the design process, the system installation and commissioning, also the maintenance and the financial analysis. So this is all about the overview of the training program, whatever I have started, and I will be posting this video in this channel. I will be getting all these things. सो मतलब ये चीज़ आप लोग ओवरऑली इतना हम कवर करेंगे, पर इसका सिलेबस क्या है? सो यू शुड नो व्हाट एग्जैक्टली द सिलेबस बिहाइंड दिस. सो लेट मी डिस्कस अबाउट द सिलेबस. सो यू कैन सी ओवर इन द screen here, it is coming over here. You can go through the syllabus. So syllabus of the course is the solar radiation, the tilt angle, the azimuthal correction, then sun path, then air mass importance, then technology behind the solar PV module, the PV array connections and IV characteristics, because this PV array connections is very important. How it will be connected in series and how it is connected in parallel. The next is selecting the array tilt and orientation.
then series parallel combination of PV module, and energy yield calculation. This is very important in one area. Suppose you are a solar expert, then definitely you should be very much well efficient to find what exactly the energy yield of any location you can find out. So at the end of this training session, you can say how and what exactly the yield, energy yield, it will be calculated, and how it will be calculating. We'll go for, you can see over here in the screen, the selecting of PV array, then design of solar on grid system. The design of solar on grid system में क्या क्या आता है आपका वो manual calculation भी आ सकता है, उसका software calculation भी आ सकता है, then design of solar off grid system, then design of solar hybrid system, then selection of PV module, selection of inverter, and next is the selection of batteries. What is the technology behind the battery? कितना टाइप का बैटरी है और कौन सा बैटरी आप लेना चाहिए, बैटरी कितना लगेगा, पूरा साइजिंग कैलकुलेशन, देन सिलेक्शन ऑफ एनर्जी मीटर, बाई डायरेक्शनल मीटर, नेट मीटर, टाइप्स ऑफ माउंटिंग स्ट्रक्चर. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि जो भी सिस्टम आप डिज़ाइन करोगे, अल्टीमेटली ऑल दिस पीवी मॉड्यूल्स हैव टू बी माउंटेड ओवर द स्ट्रक्चर, दैट स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज द माउंटिंग स्ट्रक्चर. तो ये मजबूत नहीं बनेगा तो नहीं होगा. तो माउंटिंग स्ट्रक्चर सिलेक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो व्हिच टाइप ऑफ माउंटिंग स्ट्रक्चर यू हैव टू यूज़, कितने टाइप का होगा, कैसे डिज़ाइन करोगे आप ताकि एक पीवी मॉड्यूल वहाँ पे बैठ सके, और कितना रैक कैलकुलेशन होगा, और कौन सा टाइप का होगा, कौन सा मटेरियल का होगा, तो कैसे डिज़ाइन करेंगे उसको भी हम आपको इस ट्रेनिंग सेशन में बता देंगे. देन द बैलेंस ऑफ सिस्टम्स, then control room allocations, cable sizing and types, the manual calculation, and the sizing of on-grid system. Because whenever you are designing a system, the manual calculation, the manual sizing is the fundamental calculation. अगर साइजिंग नहीं करोगे तो पता नहीं चलेगा कौन सा इन्वर्टर कितना रेटिंग का है, कितना मॉड्यूल लोगे, और कैसे सीरीज़ में कनेक्शन करेंगे, कैसे पैरेलल कनेक्शन करेंगे, array सिलेक्शन कैसा होगा, टेल लैगिन कैसा होगा. सो this is for the manual calculation. So manual calculation is very important, and this manual calculation will be covering for solar on-grid system, solar off-grid system, solar hybrid system, for the PV array calculations, for the inverter sizing also, everything it will be covered. The manual calculation, the manual sizing of the different solar plants and different, maybe solar rooftop system, maybe ground mounted system, मे बी आस्किंग ये ऑन ग्रिड सिस्टम होगा या ऑफ ग्रिड सिस्टम होगा. अगर भी होगा तो ये ग्राउंड माउंटेड सिस्टम के लिए बना पाओगे, रूफटॉप सिस्टम के लिए बना सकते हो, और ग्राउंड माउंटेड सिस्टम के लिए भी साइजिंग कैलकुलेशन हम कर देंगे. द मैनुअल कैलकुलेशन एंड साइजिंग ऑफ द सोलर हाइब्रिड सिस्टम, देन शेडिंग एनालिसिस, देन परफॉर्मेंस रेशियो एंड कैपिटल यूटिलाइजेशन फैक्टर. परफॉर्मेंस रेशियो हर एक प्लांट का रहता है और वो कितना रहना चाहिए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एज पर द डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू. क्योंकि परफॉर्मेंस रेशियो जो है वो एक फिक्स क्वांटिटी नहीं होता है, वो वेरी करता है. और गवर्नमेंट भी आपको अगर जो चेक करता है, जो सिस्टम आप जो भी सिस्टम बनाएंगे, चाहे वो सोलर ऑन ग्रिड हो, ऑफ ग्रिड हो, सोलर रूफटॉप सिस्टम हो या ग्राउंड माउंटेड सिस्टम हो, जो भी सिस्टम आप बनाएंगे हर एक का एक परफॉर्मेंस रेशियो रहता है. और वो परफॉर्मेंस रेशियो भी एक लेवल कर दे, उससे ऊपर रहना चाहिए. अगर उससे ऊपर नहीं रहेगा तो देन डेफिनेटली government will be not supporting to you. That means the system will be not a feasible system. So for the system to be feasible, the performance ratio should be more. कितना रहेगा, क्या चीज़ है, वो चीज़ हम आपको बता देंगे. So how we will calculate the performance ratio, how we will calculate the capital utilization factor of the solar plant, that we will be discussing in this syllabus. Next is what I have told you in the middle of this video. I will tell to you, this is the live hands-on training of solar PV system. थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि हम लाइव भी आएंगे और हैंड्स ऑन ट्रेनिंग भी करेंगे. सो हैंड्स ऑन ट्रेनिंग मतलब क्या है, आपका सोलर सिस्टम का मैनुअल कैलकुलेशन भी आप करेंगे, सोलर ऑन ग्रिड हो, सोलर ऑफ ग्रिड हो, सोलर हाइब्रिड सिस्टम हो, साथ ही साथ उसका हम हैंड्स ऑन ट्रेनिंग भी करेंगे. हैंड्स ऑन ट्रेनिंग मतलब आपका जो डिफरेंट सॉफ्टवेयर रहता है. सो इट्स नॉट द सिंगल सॉफ्टवेयर आई विल यूज. तो आप पूछोगे ये हैंड्स ऑन ट्रेनिंग लाइव होगा तो कैसे होगा. आपके पास अपना कंप्यूटर खोल के आप बैठोगे, मैं अपना कंप्यूटर खोल के बैठूँगा, ये जो स्क्रीन है, ये स्क्रीन में आपको मैं बताते चलूँगा. एंड जनरेशन ऑफ DPR इज़ द डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट. ये क्या चीज़ है मैं आपको बता दूँगा. जनरली ये ज़रूरत होता है अगर आप सोलर एक्सपर्ट हो जाओगे तो किसी कंपनी में काम कर रहे हो, तो अगर नहीं तो आप कोई कंसल्टेंसी काम चला रहे हो, सो यू नीड टू गिव दिस DPR टू द कस्टमर एज वेल एज टू द
स्टेट गवर्नमेंट और लोकल गवर्नमेंट जो स्टेट है आपका, उसी स्टेट का जो आपका नोडल एजेंसी है उसको आप देना पड़ता है। और है नहीं तो आपका लोकल गवर्नमेंट जो होता है, जो आपका नोडल एजेंसी होता है, तो उनको आपको देना पड़ता है डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट। प्रोजेक्ट का कितना आउटकम है, प्रोजेक्ट का कितना यील्ड जनरेशन है, तो उसका एक रिपोर्ट बना के आप दोगे, उसको बोलते हैं डीपीआर। तो डीपीआर कैसे जनरेट करोगे, क्या चीज़ है, कौन सा उसमें पैरामीटर होना चाहिए, ये सारा हम आपको बता देंगे ट्रेनिंग सेशन में। उसके बाद हम कवर करेंगे द साइट सेफ्टी एंड फिजिबिलिटी स्टडीज़, इंस्टॉलिंग द एरेस एंड इलेक्ट्रिकल वायरिंग, द सिस्टम इंस्टॉलेशन एंड कमीशनिंग। कमीशन कैसा होता है, बिकॉज डिज़ाइन देन विल गो फॉर द इंस्टॉलेशन, देन विल गो फॉर द चार्जिंग एंड कमीशनिंग। तो कमीशन के लिए क्या क्या चीज़ होना चाहिए, उससे पहले, कमीशन से पहले क्या क्या चीज़ मेंटेन करना पड़ता है, जैसे कि आपका गवर्नमेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस हो, जैसे कि आपका कौन सा कोड आप यूज़ कर रहे हो, कौन सा स्टैंडर्ड का आपका मटेरियल्स यूज़ किए हो, ये सारा चीज़ आपको मेंटेन करना पड़ता है। तो कमीशनिंग करने के लिए जो जो चीज़ ज़रूरत है वो सारा चीज़ हम आपको इस ट्रेनिंग सेशन में ज़रूर बताएंगे। ऑल्सो द प्रिपरेशन ऑफ द BOM and BOQ. Now you may be asking what is BOM, that is the bill of materials and bill of quantity. Then we'll go for the techno-commercial aspects of the solar projects. So that means टेक्निकली कितना वायबल है और कमर्शियली कितना वायबल है, और कौन सा प्रोजेक्ट आपको लेना चाहिए ताकि वो कमर्शियली वायबल होगा। तो इट विल बी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर फॉर द सोलर डिज़ाइनर। आपको तो पता है, पर कस्टमर को कैसे पता चलेगा, कस्टमर को अगर फ़ायदा नहीं होगा तो बोल देगा नहीं। सो यू मस्ट नो द टेक्नो एज वेल एज द कमर्शियल एस्पेक्ट्स ऑफ दिस प्रोजेक्ट so that you can convince your customer, right? And next is the projects and solar power plant. ये बड़ी बात है। तो आप पूछोगे ये प्रोजेक्ट्स और सोलर पावर प्लांट क्या है, तो एक्चुअली दिस इज द रियल लाइफ प्रोजेक्ट, द रियल टाइम प्रोजेक्ट। You will be sitting over there, we will be here, and how it will be conducted? Yes, it will be a site visit, you can say, the site training, on site training you can say। घर बैठे के कैसे हो पाएगा, हो सकता है आजकल घर बैठ के हर कुछ चीज़ होता है, ये क्यों नहीं हो पाएगा। आई विल बी विजिटिंग टू द पर्टिकुलर साइट whenever the lifetime projects will be running, and how the design and installation will be done. I will be giving you also the recorded as well as the live video of design and installation of any solar power plant, may be on grid system, may be off grid system, चाहे वो ऑन ग्रिड हो, चाहे वो ऑफ ग्रिड हो, चाहे वो 2 किलोवाट का छोटा सिस्टम भी होना क्यों, चाहे वो 1 मेगावाट का बड़ा पावर प्लांट होना क्यों। तो जब डिज़ाइन लाइफ टाइम होगा तो उस टाइम में हम वीडियो बनाएंगे और आपको शेयर करेंगे। सो सिटिंग ओवर एट योर ओन प्लेस यू कैन नो हाउ द इंस्टॉलेशन वर्क इज गोइंग ऑन, ऑल द सिविल वर्क्स एज वेल एज द मैकेनिकल वर्किंग। बट कीप पेशेंस, क्योंकि ये जो चीज़ है ये 2.5 महीने के बाद होगा, बिकॉज वॉट एवर द syllabus will be there, this syllabus will be completed 2.5 months. Within 2.5 months will be completed, and it will be coming in different episodes in the channel. You will be coming in this channel, I will be uploading the videos and you will be getting these videos. So it will be all around more than 50 to 60 videos will be there, and everything whenever it will be completed, then we will go for the site visit. Sitting over there, I will be showing you the different site visits. Last, obviously everything will be abided by the government rules and regulations. हम जो भी चीज़ करेंगे तो गवर्नमेंट का रूल और रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ेगा, करना चाहिए। बिना करके हम आगे नहीं जा सकते हैं, तो इसलिए हमको ये चीज़ करना पड़ेगा। क्या ये चीज़ है? दैट इज़ द गवर्नमेंट रूल्स, पॉलिसीज एंड रेगुलेशंस। ऑल्सो विल बी कवरिंग एट द लास्ट। साथ ही साथ हम आपको बता देंगे ऑपरेशन और मेंटेनेंस एक सोलर पावर प्लांट को कैसे करते हैं, चाहे वो सोलर ऑन ग्रिड हो, चाहे वो रूफटॉप हो, चाहे वो ग्राउंड माउंटेड सिस्टम हो, चाहे वो हाइब्रिड सोलर सिस्टम हो, चाहे वो माइक्रोग्रिड सिस्टम हो, सारे चीज़ का ऑपरेशन और मेंटेनेंस कैसा होता है अब हमको पता है। ऑल अबाउट द सिलेबस ऑफ डिज़ाइन एंड इंस्टॉलेशन कोर्स ऑफ सोलर पीवी सिस्टम। तो सारा चीज़ मैं आपको बता दिया, ओवरव्यू क्या है और आपका कौन सा चीज़ हम कवर करेंगे, सिलेबस क्या है। It will be helping those people, those who are having no knowledge in this solar field. Also it will be helping to those persons, those who are thinking and those who have already become the solar experts. Yes, how? I am telling to you,
शायद कुछ चीज़ है, अगर आप सोलर एक्सपर्ट हो तो शायद कुछ चीज़ है जो मुझे पता नहीं है। अगर आप सोलर एक्सपर्ट हो तो शायद कुछ चीज़ है जो मुझे पता है और आपको पता नहीं है। यस, आई विल बी ऑल्सो डूइंग द हैंड्स ऑन ट्रेनिंग. This is also a very excitement thing for this project. I have already told to you. Those who are working as a solar expert and those who are working in solar PV system installations, जो काम कर रहे हैं, तो उनके लिए एक ज़रूरी चीज़ होता है, सॉफ्टवेयर में शायद आपको नॉलेज नहीं है. अगर सॉफ्टवेयर में नॉलेज नहीं है तो ऊपर देखिए एक आई बटन में ऑलरेडी आई हैव स्टार्टेड गिविंग द ट्रेनिंग बाय मीन्स ऑफ सॉफ्टवेयर. सो यू कैन अवेल दोज वीडियोज़ design of solar PV system by means of software. So go to my channel homepage, subscribe it and get all these training sessions. तो बहुत बात कर लिए, ट्रेलर तो आप देख लिए, पर पिक्चर अभी बाकी है, तो थोड़ा पिक्चर आज देख लीजिए. I mean to say is that today I am going to start the episode 1 of this training course. So let us start the episode 1 of the solar PV system design. So let us start. थोड़ा पढ़ लेते हैं. उससे पहले और एक बात आपको बता देना चाहता हूँ, इफ़ यू आर न्यू टू दिस चैनल देन प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, like the video, so that every time I will be uploading the different episode 2, episode 3 like this, you will be getting these videos. Yes, you are listening the right thing. There is no course fees will be there. I will be giving all thing free, the PPT, the PDF, the materials and your installation guidebook, do's and do nots, everything I will be giving you by mail. In this description box I will be giving you, and this is completely free of cost, free training. my channel, subscribe the channel. बस आपको YouTube में पता होगा कैसे सब्सक्राइब करना है. सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे देखिए एक लाल बटन आ रहा होगा, उसमें आप सब्सक्राइब करके बेल जो बटन है उसको दबा दीजिए, ताकि आपको पता चलेगा जब एपिसोड 2 आएगा तो आपको पता चल जाएगा, एपिसोड 3 आएगा तो आपको पता चल जाएगा, राइट. सो वेलकम टू द एपिसोड 1. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू गो फॉर द इंट्रोडक्शंस ऑफ द सोलर एनर्जी. सो व्हाट इज़ द नीड ऑफ द सोलर एनर्जी? यू नो वी आर यूजिंग द फॉसिल फ्यूल्स. फॉसिल फ्यूल्स मतलब जो पेट्रोल, डीजल, इसको हम बोलते हैं फॉसिल फ्यूल्स. एंड दिस फॉसिल फ्यूल्स विल बी ruined one day. ये ख़त्म हो ही जाएगा. So definitely we have to find the alternative. So what are the alternatives? That means we have to find the renewable energies. So you have to find the renewable energies. So renewable energies means was those energies which can be renewed, the energy which can be used again and again, that is called the renewable energies. And there are so many renewable energies are there. That is the wind energy, geothermal energy, the biomass energy, then your solar energy and the tidal energy. So different alternatives energies are there, that is the renewable energies. Out of all this renewable energy, the sun energy is plentifully available in the world. So the sun energy is plentifully available, and if ever you will be using the radiations of the sun and whatever the energy will be created, that energy is called as the solar energy. and सूरज का जो किरणें हैं अगर उसको यूज़ करके हम एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं, that energy is called as the sun energy, or this is called as the sun energy or the solar energy. This solar energy is plentifully available, and why not you will go for using this energy? And this energy is called as the green energy. Why it is called green energy? Because here there is no fuels are used and no emissions of the carbon dioxide will be there. Because आपका पेट्रोल नहीं है, डीजल नहीं है, तो definitely whatever the energy will be there, so it will be not emitting the CO2 gases and it will be not hazardous to you. Now the classification of the solar energy. The solar energy is classified into mainly two parts. One is the active solar, another is the passive solar. So here you can say this is the active solar, classification of active solar, and this is the passive solar. So what is active solar is that by the name it shows that whenever the energy will be directly used by some technology, that technology may be PV, that is photovoltaic system, maybe solar thermal, maybe solar heating. So that technology is called as the active solar. And passive solar क्या है? The passive solar will be the indirect use of this solar energy, that is called as the passive solar. So if it is not clear, then it will be clear in this figure. So this is called as the
active solar. So here the sun energy will be there and it will be giving the radiation to these PV modules. Then these are the PV technologies. Then here this solar is called as the active solar. And similarly here there is a solar pump may be there. So if you have the solar pump will be there, then definitely this energy will be that is active solar, because here you are using the PV modules and here the pump will be there. So you are actively utilizing the energy. That's why this is called as the active solar. So these two technology is called as the PV technologies, that is photovoltaics using the PV modules, the photovoltaics modules. So this technology is called as photovoltaic solar technology, which is the light energy. Similarly, solar energy can also be classified into the heat energy. तो अगर heat energy हम लेंगे, so what are the heat energy? That is the concentrated solar power system and solar water heater. यहाँ पे आप देख सकते हो, if I zoom here, mark it. So this energy is called as concentrated solar energy. So what is the concentrated solar energy? Concentrated solar energy is nothing but the thermal energy. So in the concentrated solar energy, so many plates will be there, that is called as the thermal plates, and that plates will be accepting the heats. वो हीट एक्सेप्ट करेगा और वो हीट क्या होगा, एक्यूमुलेट होगा एक जगह पे, उसको थर्मल एनर्जी में हम कन्वर्ट करेंगे. दैट एनर्जी इज कॉल्ड एज द दैट इज कंसंट्रेटेड सोलर पावर सिस्टम. जैसे कि मैं यहाँ पे जुक करके दिखा सकता हूँ आपको. सो हियर सो मेनी यू फाइंड आउट हियर सो मेनी, दैट इज so you find out here so many plates are there, so many plates are there. These are not the PV modules, mind, these are not the PV modules. ये PV modules नहीं है. These are the simply plates are there. These are the simply the plates are there, the thermal plates which will be accepting the solar radiations. ये solar radiation को accept करेगा. So as the heat will be concentrated and it will be sending the heat to this particular chamber, this chamber, then that heat will be utilized to run the turbine, and that's why it is called as the solar thermal energy. So this type of technology is called as the solar concentrated solar power system. So this is completely a heat energy. So the solar energy is classified into two energy, that is the light energy. Light energy मतलब photovoltaic energy है और heat energy मतलब आपका thermal energy है. So here also we can use the water heater. So this is the water heater is there. So if ever the water heater will be used, then similarly here this is also the heat energy. So these two energies are called as the active energies. You can remember the whole solar energy is classified into, the sun energy is classified into two parts. One is the heat energy and another is the light energy. So heat energy is the thermal energy, I can say. This is the solar thermal, and the light energy is called as the PV technology. So this is broadly classified into two parts, the technology, and these two technology is combinedly called as solar active generation, that is the solar active energy. Clear? So next we will go for the passive energy. So what is the passive solar energy? Passive solar energy is nothing but the orientation of the building towards the sun. सन जिस तरफ है, सूरज जिस तरफ है, उस तरफ हम बिल्डिंग को ऐसा घुमाएंगे जैसे कि आप जो भी मौसम होना क्यों, चाहे वो सर्दी का मौसम हो, चाहे वो गर्मी का मौसम हो, वट एवर द वेदर, वट एवर द सीजन्स विल बी, वी हैव टू डिज़ाइन द बिल्डिंग इन सच ए मैनर दैट द सोलर एनर्जी, द सोलर रेडिएशन विल बी कमिंग इन टू द home and we will be utilizing that energy. That type of energy is called as the passive solar energy. So as you see in this figure, so here the building we have done in such a manner. Here figure there is a house is there and it has been designed in such a manner that in the summer season the sun radiation will be coming into the home. Also in the winter season, whatever through the glass, or also the sun radiation will be coming to the ground, and whatever the floor here market, there will be an observer will be there which can be absorbing the solar heat energy and it can be utilized in some other ways. So this is what the orientations of the building, orientation of the building, orientation of the building. So this is what the orientation of the building towards sun. So
जिस तरफ सूरज है उस तरफ हम उसको घुमाएंगे, और नहीं तो उस तरह, नहीं तो उसका डिज़ाइन कुछ इस तरह करेंगे, व्हाट एवर द डोर्स एंड व्हाट एवर द अपेरेचर्स एंड व्हाट एवर द ऊपर में उसका जो ग्लास लगता है, तो उसका जो हम ऐसा डिज़ाइन करेंगे तो उसका जो सोलर एनर्जी है वो नीचे आएगा, घर के अंदर आएगा, एंड इट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड मार्केट है. सो दैट एनर्जी इज डिस्ट्रीब्यूटेड इनसाइड द होम itself, and if ever it will be coming to the home, it can be as in terms of heat, it can be also in terms of that is light energy. So अगर light energy है then you can use the PV modules, you can get the energy, that is the photovoltaic energy, you can generate the energy. When you are absorbing the heat, that energy can be classified as the thermal energy. So this is what the passive energy. So now coming to the solar radiation. What are the different types of solar radiations and what are the names? Mainly this solar radiation is classified into the power and also the energy per meter square. How much solar energy, how much solar radiation is coming per meter square. Suppose एक जगह है इस तरह, let's say there is a area will be there and you can find the meter square. So per meter square, how much energy or how much power has been accepted by the PV module or the surface, that radiation is called as the solar radiation, and this is broadly classified into the two terms. So what are the two terms? Here it is written market, this is the irradiance and insolation. So what is the insolations and irradiance? So here, so the solar radiation is broadly classified into two types. So what are the two types? The two types is called as, we can find how much power has been accepted per meter square and how much energy has been accepted, per meter square. मतलब हम क्या निकाल सकते हैं, हम चाहे वो PV मॉड्यूल हो और चाहे वो एक प्लेट हो, सोलर थर्मल हो सकता है, नहीं तो सोलर PV टेक्नोलॉजी होता है. सोलर रेडिएशन इज ऑलवेज कैलकुलेटेड इन टर्म्स ऑफ पर मीटर स्क्वायर. ये पावर भी हो सकता है, नहीं तो एनर्जी भी हो सकता है. इफ एवर इट विल बी पावर, if ever we find the solar radiation in terms of power per meter square, then this is called as G. That means this is the watt per meter square, and the term is called as, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं irradiance. The name is called as the irradiance. देखिए यहाँ पे लिखा गया है, this is what the irradiance. The name is called as the irradiance. If ever it will be watt per meter square, that is the power. But if ever the sun energy will be received in terms of energy per meter square, so if I find energy, कितना एनर्जी मिल रहा है पर मीटर स्क्वायर में, तो लेट्स से PV मॉड्यूल और मे बी ये सोलर थर्मल प्लेट विल बी देयर, तो इसका कितना मीटर स्क्वायर एरिया है मेरे को पता चलेगा. तो पर मीटर स्क्वायर कितना एनर्जी आता है. इफ एवर आई फाइंड द एनर्जी पर मीटर स्क्वायर, then that term is called as insolations. So here that term is called as the insolations. This term is called as insolation. So there are two terms are there, one is the irradiance, one is the insolation, and this insolation as it is energy, आपको पता है, if ever the energy will be there, that means this will be, how much it will be, this will be joule per meter square, because this is the energy, right? So but what are the different types? Different types of the solar radiation is broadly classified into, there are 4 radiations are there. You can go here, mark it, यहाँ पे मैं लिखा हूँ. So this is what direct normal irradiance. So it can be direct normal irradiance, it can be diffuse horizontal irradiance, it can be global or total solar irradiance, it can be also albedo. Albedo क्या चीज़ है मैं आपको बता दूंगा. So let us move towards the DNI, DHI and JHI. So what is DNI? DNI is called as the direct normal irradiance. DHI is the diffuse horizontal irradiance. GHI is called as the global horizontal irradiance. So mark it here. So we will move one by one. So what is DNI? So we will go for the definition here, direct normal irradiance. So by the name it shows that, so whatever the solar radiation which is directly coming and which is perpendicular to this plane, that is called as the direct normal irradiance. And diffuse horizontal irradiance is what? Diffuse horizontal irradiance is the amount of radiation received per unit area by the surface, not subject to any shade or shadow, that does not arrive on a direct
path from the sun, burn particles in the atmosphere and comes equally from all directions. So what does it mean? मतलब जो दूसरी कुछ चीज़ है उस चीज़ में सूरज का किरणें टकराएगा. मे बी clouds may be there, maybe some buildings will be there, maybe some different obstacles will be there. So after being diffused, वहाँ पे diffuse हो जाता है. So whatever the solar radiation before coming to the PV module, so it will be first of all diffused by different obstacles, and after being diffused होने के बाद whatever the solar energy will be left, that will be coming to the PV panel. That type of solar energy is called as the diffused horizontal irradiance, right? So that means, let me do here, you can understand here. So let's say here the sun is there, let's say here the sun is there, and here the surface is there, there is a horizontal surface will be there like this, and in this surface here, if ever whatever the ray which is coming directly to the surface, and this is the horizontal surface, so whatever the ray is coming directly to the horizontal surface, that radiation, this radiation is called as DNI, that is direct normal irradiance. So this ray is called as the direct normal irradiance. Direct आ रहा है surface में, इसलिए उसको बोलते हैं direct normal irradiance. Then what is the diffuse horizontal irradiance? So diffuse horizontal irradiance is that, let's say here a tree is there, some obstacles are there, let's say here some clouds may be there in the sky. So whatever the radiation, that radiation will be now coming to the tree, then it will be coming to the some other obstacles. Let's say there is a home is there, the house is there, some other obstacles are there. Then after being diffused, यहाँ पे diffuse हो जाता है. After being diffused, then the sun ray will be coming to the surface. Let's say here the clouds will be there. So whatever the cloud here, whatever the solar radiation, so it will be not directly coming to the surface, it will be coming to the, so it will be coming to the clouds. Then whatever the radiation will be there, after being diffused through the clouds, cloud में कुछ diffuse हो गया, then it will be coming to the horizontal. That's why this is called as a diffused horizontal irradiance. This ray which is the diffused by the trees, diffused by the some buildings, अगर यहाँ पे कुछ building है, नहीं तो यहाँ पे कुछ obstacle है, नहीं तो यहाँ पे कुछ clouds है. So अगर यहाँ पे diffuse करने के, तो यहाँ पे diffuse होने के बाद जो बाकी बच जाता है कुछ energy, but the energy will be left after being diffused by all these obstacle, and it will come to this horizontal, that is called as the diffuse horizontal irradiance, DHI. That is called as the diffuse horizontal irradiance. So here it is called as the diffuse horizontal irradiance, right? So I think it is clear to you what is direct normal irradiance. So simple सा बात है, जो direct normal irradiance है, जो direct आ रहा है surface को, that means here the surface is horizontal here. So if ever whatever the sun ray is directly coming to the surface, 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 this energy is called as the, this radiation is called as the direct normal irradiance. और जो diffuse होके आ रहा है, so that energy is called as the, that radiation is called as the diffuse horizontal irradiance. So it is very much clear in this figure. If you go to the previous figure here, so mark it, I am zooming over here. So whatever I have told to you, this is already I have told to you, mark it. So this is the sun is there, and it is being coming to the cloud, and it is being reflected. Then after being reflection, it will be coming to this PV module. So this irradiance is called as the diffuse horizontal irradiance. So here there will be some atmospheric conditions will be there. So some solar energy will be now diffused in the clouds, will be now diffused in the atmosphere, because atmosphere में बहुत सारा फैक्टर रहता है, उसमें जो सूरज का किरणें है वो वहाँ पे ऑब्जर्व हो सकता है. तो ऑब्जर्व होने के बाद तो यहाँ पे जो एनर्जी आता है, दैट एनर्जी इज कॉल्ड एज, दैट radiation is called as the diffuse horizontal irradiance. And what is the direct normal irradiance? If ever the sun is there, so directly coming to the PV module, then that irradiance is called as the direct normal irradiance.
So now we'll study the global horizontal irradiance, that is the GHI. So as here you see the definition here, I'm zooming here, you can see the global horizontal irradiance is the total amount of short wave radiation received from above by a surface horizontal to the ground or to the surface. That means here it is telling that whatever the total irradiance and whatever the total radiation which is absorbed by the surface, that surface may be the PV module surface and that surface may be any horizontal surface. Whatever the total irradiance, that means the total irradiance is what DNI and DHI, that is the direct normal irradiance and diffuse horizontal irradiance. ये दोनों को मिला के जो irradiance आता है, that irradiance is called as the global horizontal irradiance. That's why here if I find that is the global horizontal irradiance, that is GHI, remember this is the summation of, this is the combination of, I can say this is the combination of, what the combination of? Combination of that is DNI, that is direct normal irradiance, and also DHI, the diffuse horizontal irradiance. तो ये दोनों मिला के जो रेडियंस मिलता है उस रेडियंस को हम बोलेंगे क्या? That is the global horizontal irradiance. That means here if I zoom out here, let me explain this. So let's say here there is a surface and this surface is the horizontal surface. So if ever this is the horizontal surface and let's say this sun is there and here let's say सूरज के किरणें जो आ रहा है, the direct irradiance is there. So this is for the DNI, because whatever the incidence ray will be coming directly from the sun, that ray is called as the DNI. So let's say this is DNI and this DNI with respect to the horizontal, let's say this angle is making, this is the theta. That means here already this surface is having the, that is a diffuse horizontal irradiance, because here I have already told that let's say the cloud is there, here there is, let's say a building is there, let's say here some other obstacles are there, then here and here this, there is the atmosphere is there. So after being diffused, this is whatever the sun ray, it is coming to the building, it is coming to the atmosphere, it is coming to the cloud, then it is coming to this surface. So already the, that is diffuse horizontal irradiance जो है DHI is already coming to the surface. ये जो DHI है वो क्लाउड में जा रहा है, कुछ क्लाउड में जाने के बाद यहाँ पे आ रहा है सरफेस में, कुछ बिल्डिंग में जा रहा है, बिल्डिंग से आ रहा है यहाँ पे. सो ये जो DHI है डिफ्यूज हॉरिजॉन्टल इरेडियंस, तो ये जो DHI है ये डिफ्यूज हॉरिजॉन्टल इरेडियंस इट विल बी अवेलेबल थ्रू आउट द सरफेस. सो ये सरफेस में अवेलेबल है. ये कहाँ से आ रहा है हमको पता नहीं, चाहे वो क्लाउड से भी आ रहा होगा, चाहे वो एटमॉस्फेयर से भी आ रहा होगा. डिफ्यूज होके सूरज का किरण जो है वो डिफ्यूज होके क्लाउड से और बिल्डिंग से ये सरफेस में आ रहा है. सो दैट इज द डिफ्यूज हॉरिजॉन्टल इरेडियंस. एंड वी नीड टू फाइंड द DNI component which is located in this horizontal axis. That means if ever this is for the theta value, that means I can simply find the horizontal component of DNI. Try to understand. That means here this is the DNI. तो इसका मैं horizontal लूँगा तो क्या होगा? So that means I have to resolve this axis. एक इस axis में मैं resolve कर सकता हूँ और एक इस axis में resolve कर सकता हूँ. So that means if I go for resolving here, so simply as you see here, so I can say that here this is the DNI and this is the theta and this is the vertical axis and this is the horizontal axis. So let's say this is the horizontal axis and let's say this is the vertical axis, right, and this is the DNI. So if ever this is DNI and this is theta, so the horizontal component if I resolve, अगर मैं resolve करूँगा तो कितना होगा? This component, the vertical component will be DNI sin theta. But here the horizontal component will be DNI. How much it is? DNI cos theta. So which component I have to choose? Definitely I have to choose DNI cos theta, because I have to find ultimately what is the net horizontal irradiance. पहले से क्या था? पहले से था आपका that is DHI. DHI is the diffuse horizontal irradiance. अब क्या आ गया इसके साथ? अब ये आ गया, that is DNI cos theta. Try to understand. So that means
whatever the total, that is the global horizontal irradiance. That's why this irradiance is called as the global horizontal irradiance. What is the net irradiance is occurred throughout the surface. जो surface है, surface के ऊपर कितना radiation आ रहा है, उस radiance को अगर हम calculate करेंगे, that is the global horizontal irradiance. That's why here I can go through equation. The equation is already I have given here. So here this is the equation. So this is what the equation, that is the global horizontal irradiance is always found to be, this is the equation, you remember this equation. The direct normal irradiance with cos theta component, this is the direct normal irradiance with cos theta component plus diffuse horizontal irradiance, which just now I have discussed. So you go through this here, just now I have discussed this thing. So if I focus here, that means here I have already told, just now I was talking to you that this is what, पहले से कितना था, DHA था, अब कितना आ गया horizontally में, DNI cos theta. So the total global horizontal irradiance can be calculated as the DHI, that is the diffuse horizontal irradiance, जो पहले से था surface के ऊपर, plus how much it is, DNI cos theta. So this is what the formula has been derived for the global horizontal irradiance, and this is very important to calculate the global horizontal irradiance, and this differs from location to location. ये different, ये जो DHI है, ये जो DNI है, नहीं तो आपका GHI है, तो ये vary करता है. अगर DNI vary करेगा और diffuse horizontal vary करेगा, तो definitely global horizontal irradiance will be also varying. So that's why the global horizontal irradiance is not a fixed thing, and it will be varying from location to location, right? So this is all about today's class, today's episode. In the next episode we will be discussing what is the global horizontal irradiance of in India map and also throughout the country, throughout the world, and also we will be discussing some more analysis, what is azimuthal corrections, what is tilt angle, and more on whatever I have told to you. The syllabus will be episode 2. Let it be here. Meet you in the episode 2. Thank you. तो बस आज के लिए उतना ही, मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ. I hope you like this video. If you are new to this channel, please subscribe my channel, like the video and press the bell icon so that every time I'll be posting the training videos and different videos in this channel, will be availing it. बस उतना ही, इजाज़त दीजिए मेरे को. मिलते हैं किसी और दिन किसी और एक वीडियो के साथ. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत. I'll be again coming back. Till then, goodbye.